Wel, da ni am ddechrau gyda'r bara brith. Wel, dyma ni, mae'r cynhwysion yma. Gen i raisins yma, wedi socian mewn te dros nos. So dyma ma'n wedi signo'r dŵr mewn, ti'n bo? Mae hwnna mewn i'r bowlan. Wedyn, gen i sugar brown, gen i mixed spice, hwnna mynd mewn. Blawd codi. 2 wy. A ni, fel ti'n gweld, mae'r cynhwysio yn dod efo'i gilydd. Mae'n bwysig dim gorgymysgu. So beth ti ar ôl batter just iawn gyda'r ffrwytha yna fo. Cwbl sgan i yma, tin bychan, bach o bapur yna fo. Dwi wrth y modd efo hwn, mae'n syml, mae'n codi'n ysgafn neis. Ac yn blasus. Yn union, chdi. So mae hwn mynd mewn i popdy wan, 160 gradd. Mae'n gymryd tua awr a hanner rhywbeth fel la. Cam nesa, da ni am wneud y jam ffig. Mae'r dŵr mynd mewn i sosban. A cwbl sgyfim yma, yr i ffigys di sychu. Torri nhw'n hanner. So, da ni am reid glwg da port mewn. Wedyn nesa, da ni'n rhoi siwgr mewn. A wedyn da ni am reid lemon cyfa mewn hefyd. Sudd a'r ffrwyth i gyd. Mae'n gymryd rhyw 10 munud, chwarter awr. Just coginio fo tan mae'r ffigys yn tynnu'r juice mewn. A just wneud jam mwy amazing mae i fynd ar top y bara brith. Yeah. Fel ych chi'n gweld, mae'r jam wedi dod reit lawr, ti'n bo? So beth da ni'n wneud wan, da ni'n adael y lemon mewn a reid o yn y prosesydd bwyd a blendio fo fyny fel bydd pure jam mewn ffordd, ia? A fel bob tro, da ni'n reid o drwy y gogor. Mae hwnna'n edrych. Na ni. Reit, mae gen i bara brith yn barod, wedi goginio. So beth dwi am wneud? Dwi am sleisio fo'n hir. Ah. Caws glas am I benno. Per las ydi o. Mae o eitha cry, ond mae eitha hifennog, mae eitha creamy hefyd, ti'n bo, so mae o'n hyfryd fel la. So cwbl da ni eisiau wneud, just cnesu fo drwad, kind of hanner toddi fo, just fel mae o'n dechrau rhedeg lawr yr ochra, ti'n bo. Dyna ni sôn am, just dechrau toddi lawr yr ochra. Just yn peipio. Smotio'r jam. Mae gen i bach o cnau pican efo yma. Mae hein jyst i tostio yn ysgafn. Dim gormod ond nhw, just coating bychan ar y top. Dipyn bach o halen môn. Dim gormod. Dod â bob dim efo'i gilydd, ti'n bo? Yna ni. Bara brith, caws glas a jam ffig. Yes, chef.